Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, waj'alna fahmal anbiya wal mursalin, wanfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mangkin niki sampe tiang pelungguh leq hadis ketelu mangkin niki, si berkaitan tentang babul khauf niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'anin Nu'man ibn Basyir radhiyallahu anhuma qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna ahwana ahlin nari 'adzaban yaumal qiyamah la rajulun yuda'u fi akhmasi qadamaihi jamratani, yaghli minhuma dimaghuhu, ma yara anna ahadan ashadda minhu 'adzaban, wa innahu la ahwanuhum 'adzaban. Muttafaqun alaihi. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah, leq pengajian siq wah liwat sampunan secara panjang lebar tesampeang siq berkaitan tentang sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq hadis siq kedue piran niki, matan hadisnya, yu'ta bi jahannama yauma idzin laha sab'una alfa zamam. Kemudian hadis-hadis siq wah tesampeang leq kajian siq wah liwat, Bapak Ibu. Pertame piran niki adalah tentang sipat lengan leq nerake Jahanam niki. Make leq hadis siq ketelu niki, sanadne dateng lengan leq Nu'man bin Basyir niki, radhiyallahu anhuma, mudah-mudahan Allah meridai keduanya. Qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna ahwana ahlin nari 'adzaban yaumal qiyamah. Sesungguhnya seringan-ringan siksa ahli neraka itu, 'adzaban yaumal qiyamati, satu siksa pada hari kiamat, la rajulun yuda'u fi akhmasi qadamaihi jamratan. Seorang laki-laki yang diletakkan di bagian bawah kedua kakinya, diletakkan dua bara api, dengan bara api itu, yaghli minhuma dimaghuhu, mendidihlah otaknya ataupun kepalanya niki, ma yara anna ahadan ashadda, seseorang yang tidak melihat orang lain yang lebih keras, minhu 'adzaban, siksanya daripada dirinya sendiri. Innahu, sesungguhnya dia, wa innahu, dan sesungguhnya dia, la ahwanuhum 'adzaban, orang itulah yang siksanya paling ringan. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah, leq dalem hadis niki Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahukan tipaq tiang pelungguh bahwa siksa lengan leq ahli neraka niki, Bapak Ibu, siq paling ringan adalah sopoq dengan mame siq tetoloqan due barak api neraka niki leq bawaq naena niki. Siq araq leq lampak naena, dua lampak naena niki, siq menyebabkan sampe otakne niki jari meleleh ie. Nah, niki ie basan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga gambaran dengan leq neraka niki maraq siq sampunan tesampeang leq kajian siq wah liwat niki adalah ie memang sangat panas, Bapak Ibu. Sehingga di dalam sopoq riwayat niki Abu Hurairah radhiyallahu an, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Bapak Ibu, amun tebandingan niki dengan api maraq siq sampean piran niki, siq tiang pelungguh kedu untuk mongkaq, ataupun api siq tiang pelungguh kedu niki siq berupa kompor gas niki, amun tepenyalaq, Bapak Ibu, niki, ndeq naraq idapne niki amun tebanding dengan sekeq dengan leq panasne neraka Jahanam niki. Nah, sehingga warna dengan leq neraka Jahanam niki pun masih tebadaq tiang pelungguh siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, leq dalem riwayat masih siq teriwayatan siq Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa leq sopoq waktu niki ie bebase, Bapak Ibu, niki, bahwa neraka niki maraq siq sampunan niki, ie tepenyalaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 1000 taun juluq niki, sehingga warna dengan leq api niki jari abang ie. Kemudian malik 1000 taun sehingga nejari niki putiq, Bapak Ibu, niki warnane. Kemudian 1000 taun malik niki sehingga nejari hitam pekat, mbe malaq entan gelapne kelem niki. Nah, niki ie siq tegambaran siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui riwayat-riwayat siq teriwayatan siq para sahabatne niki. Nah, kemudian siksa siq paling rendah niki maraq entan sopoq dengan mame siq tegambaran beruq niki. Tetoloqang dua barak api, Bapak Ibu, niki leq bawaq naene, siq menyebabkan sampe dengan leq otakne niki jari meleleh ie. Niki basan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah asyaddu minhu azaban, siq lebih keras siksane dengan leq diriqne mesaq. Laguq wa innahu niki la ahwanu azaban, dan sesungguhne dengan niki adalah merupakan siksa siq paling ringan niki, siksa siq paling ringan siq lakuangne niki terhadap sopoq hamba niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan tetoloqang dua barak api leq bawaq naene, Bapak Ibu, niki menunjukkan bahwa sampe otakne niki meleleh ie. Maka niki adalah siksa siq paling ringan niki. Napi lagi gen siksane Allah Subhanahu wa Ta'ala siq lebih berat malik niki. Niki sekedar tetoloqang dua barak api leq lampak naene, menunjukkan apa siksa niki adalah teparaning ie siq paling ringan niki. Laguq sampe membuat niki miaq otakne jari meleleh niki. Nah, oleh karena niki, Bapak Ibu, siq berkaitan tentang babul khauf niki, bahwa tiang pelungguh niki ndeq naraq lain persiapan tiang pelungguh niki adalah amal soleh siq tiang pelungguh tumpuk niki sebilang jelo niki, ialah siq gen bakalan niki gen memberatkan timbangan tiang pelungguh jemaqan leq jelo kiamat niki. Kemudian siq keempat niki dateng dengan leq Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam sampunan bersabda niki, "Minhum man ta'khuzun naru ila ka'baih." Leq antare mereka niki, Bapak Ibu, araq dengan siq ta'khuzu niki. Ta'khuzu niki artine siq gen tejilat. Tejilat siq api neraka niki ila ka'baih. araq jilatan api neraka niki sampai dua tumitne. Kemudian, "Wa minhum man ta'khuzu ila rukbataih." Leq antara mereka niki si mendapatkan azab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah dengan si tejilat niki sampai dua lututne. "Wa minhum man ta'khuzu ila hujzatihi." Araq jaq malik, Bapak Ibu, segolongan niki tejilat ia siq api neraka niki adalah sampai pinggangne niki. Kemudian, "Wa minhum man ta'khuzu ila tarquwatihi." Separo jaq malik niki sekelompok hamba Allah si mendapatkan siksa, si jari ahlun nar niki adalah dengan tejilat ia sampai dengan tulang belongne niki atau tulang leherne. Nah, niki ia gambaran-gambaran, Bapak Ibu, niki menunjukkan bahwa en siq sampai ka'baih niki, dua tumitne, Bapak Ibu, niki, niki menunjukkan bahwa amalne ya terlalu sekediq niki. Bahkan si maraq si beruq niki ila rukbataih, sampai dua lututne niki. Araq jaq sebagian malik niki sampai dengan kengne niki. Sebagian malik niki sampai dengan leherne niki. Nah, niki cara Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan balasan terhadap hambane niki. Oleh karena nikilah kullun nas majziyuna bi a'malihim. Setiap manusia niki, Bapak Ibu, gena tebales sesuai dengan amal si lakuangne. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Ine bagus, tebales ia dengan kebagusan. Ine jelek, tebales ia dengan kejelekan. Maka niki menunjukkan tingketan niki. Tingketan lengan leq siksa si icanina para hamba-hamba Allah sebagai ahlun nar niki. Qala rahimahullahu ta'ala. Jadi hadis niki teriwayatan ya si Imam Muslim niki. Kemudian kata hujzah niki, kata hujzah niki mengandung makna maq'adul izar tahta surrah. Artina tempat mengikat sarung niki. Taoq te si ngiket kereng niki, Bapak Ibu, si sejajar dengan keng tiang pelungguh niki, si sejajar dengan pinggang tiang pelungguh niki. Maka niki leq dalam bahasa Arab tersebut ia dengan hujzah arana niki. Kemudian beruq araq niki leq tingketan siq terakhir, ta'khuzuna ila tarquwatih. Napi makna tarquwatu niki? Bi fathit ta, dengan tebarisang atas ta'ne jari tarquwatun. Wa dammil qaf jari tarquwah. Niki mengandung makna hiyal izamul ladzi inda sugratin nahr. Artina araq sopoq tulang niki si araq leq tengaq-tengaq belong niki. Maka niki leq dalam bahasa Arab tersebut ia dengan tarquwah niki arana. Kemudian wal insanu tarquwatani fi janibain nahr. Sedangkan manusia niki, Bapak Ibu, ia bedoyang dua niki tolang, si letakne tolang niki adalah araq leq tepi leher niki. Nah, niki ya sina temaknain niki, baik azab Allah si tingketane sampai dengan tulang leher niki, maka nikilah ia tersebut dengan tarquwah niki istilahne. Selanjutnya, Bapak Ibu, niki hadis si dateng dengan leq Abdullah bin Umar niki, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meridai ia, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda niki, qala yaqumun nasu li rabbil alamin. Yaqumun nasu, berdiri atau bangun manusia itu dari masing-masing kuburne. Maraq si wah tegambaran piran, Bapak Ibu, tentang huru-hara lengan leq jelo kiamat niki si tegambaran tiang pelungguh sida Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Si menunjukkan bahwa peristiwa memang si sangat dahsyat terjadi niki. Sehingga malaikat Israfil si teperintah sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala jema'an niki. Mangkin niki ya adalah ngandang tipaq aras niki, ya menghadap ke aras malaikat Israfil niki. Sehingga dengan telu kali tiupan jemaq niki, Siq gen miaq tatanan kehidupan siq araq leq bumi niki gen hancur luluh, Bapak Ibu. Tiupan pertama niki adalah untuk mengejutkan seluruh siq bernyawa niki. Demen nah teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tiup leq tiupan siq pertama niki, maka seketika niki selapuq makhluk siq bernyawa niki adalah terkejut ia. Sampe-sampe niki tiang pelungguh leq waktu siq memberikan susuan bija jari tiang pelungguh siq masih kodeq niki, seketika niki bija niki terjatuh ia. Akhirnya tiang pelungguh ndeq teperduliang bija jari niki. Kemudian sopoq jaq malik niki dalam kondisi bunting, Bapak Ibu. Ndeqman waktune melahirkan niki, seketika nikilah ia keguguran niki dengan sebab peristiwa siq sangat dahsyat niki. Kemudian araq jaq siq wah jari janin niki, siq maraq sampunan tekhitab leq pengajian siq wah liwat niki, tesampeang tentang penciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentang sopoq makhluk Allah berupa manusia niki leq alam rahim. Sehingga dengan telu tahapan penciptaan manusia niki, pertama niki adalah 40 hari ya jari, ampunne jari air mani niki, kemudian berproses malik leq tahapan siq kedua, 40 jelo niki jari daraq. Ia ampunne jari segumpal daging niki dalam kurun waktu adalah 120 hari niki. Leq waktu niki Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat bertanya niki beketuan tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu, akankah gen tejariang terus manusia niki? Memang amun tekehendaki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari manusia gen lahir ia. Apakah jenis kelaminne niki mame ataupun nine? Maka Allah menetapkan ia apakah nine ataupun mame. Kemudian leq dalam hal penciptaan niki tetulisan empat niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama niki adalah rizkine, ajalne. Kemudian siq ketelu niki adalah apakah ia jari dengan siq syaqiyun ataupun sa'idun. Kemudian siq keempat niki adalah amalne. Maka nikilah ketika ia tercipta niki jari hamba Allah, maka ampoq tebau niki jari dengan siq saleh niki. Saleh niki adalah dengan siq al-qaim bihuquqillah, dengan siq benar-benar melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian al-qaim bihuquqi ibadih, dengan siq melaksanakan hak-hak hamba. Maka dengan kesalehan niki, dait jariang diriq jari dengan siq taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa taat niki adalah terkumpulne sopoq kebaikan, dua kebaikan, telu kebaikan, bahkan sampai bertumpuk kebaikan nikilah, maka ialah siq tesebut dengan amal taat niki, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala nyebut hambane niki jari hamba siq muti leq hadepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq waktune siq nganjeng, Bapak Ibu, niki, jemaq leq tiupan siq ketelu niki. Leq waktu niki terjadi juluq ujan, Bapak Ibu. Sehingga dengan tiupan malaikat Israfil, siq sangkakalane niki maraq siq wah sampeang piran adalah 12 kali bumi langit niki beleqne. Amun tebayangkan niki bahwa kaum Samud maraq siq sampunan sampeang masih niki siq teazab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya angin niki sugul ia dengan leq ukuran loang jarum niki, siq menyebabkan sopoq negara niki musnah. Nah, niki menunjukkan bahwa Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala murka terhadap para hamba-hamba siq melakukan ataupun siq ndeq mengindahkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga seketika niki para umat-umat Nabi Rasul siq laeq, Bapak Ibu, demene durhaka tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, zalim tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah langsung niki untuk memberikan azab tipaq ia. Sedangkan tiang pelungguh niki sebagai umat Muhammad niki, ia tepending juluq niki untuk sementara waktu. Laguq jemaqan sekali-kali niki gen tiang pelungguh terimaq niki, apakah apa aranne tiang pelungguh jari dengan si bahagia ataupun jari dengan si sengsara niki. Qala rahimahullahu ta'ala. Jari, yaqumun nas niki. Leq waktunte siq masing-masing tebangkitan, Bapak Ibu, lengan leq kubur niki untuk gente teadili, dit tegente hisab side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, teperhitungkan amal tiang pelungguh sewaktu tiang pelungguh araq leq dunia niki. Hatta yaghiba ahaduhum, sampe-sampe leq antare mereka niki, Bapak Ibu, araq siq tenggelam niki, siq keselem. Fi raskhi ansafi uzunaih. Niki ie keselem, Bapak Ibu, niki siq gen menunggu niki dengan penghisaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq bergantung lengan leq amal siq tiang pelungguh lakuang leq bumi niki. Maka seketika nikilah leq antare para hamba-hamba Allah niki araq siq keselem niki karena keringet mesaq, Bapak Ibu. Niki ila ansafi uzunaih, sampe pertengahan niki lengan leq kentokne niki. Niki menunjukkan dahsyatne keadaan. Kemudian leq samping niki berdesak-desakanne tiang pelungguh niki, sehingga amat, apa aranne, sanget sine terapetan jelo niki side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa ukuran lengan leq jelo siq jemaq niki, Bapak Ibu, araq leq atas otak tiang pelungguh niki. Amun tebanding mangkin jelo niki sanget jauq ie lengan leq bumi niki. Laguq walaupun maraq niki, Bapak Ibu, tiang pelungguh niki merase kepanasan masih. Napi lagi niki siq jemaqan niki. Leq waktu tiang pelungguh niki tebangkitan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk gen menerima catetan amal lengan leq amal-amal siq tiang pelungguh gaweq leq dunia niki, maka tiang pelungguh sendeqman menerima niki catetan dengan proses siq cukup panjang, Bapak Ibu, niki. Tiang pelungguh menanti suratan amal niki siq gen bakalan tiang pelungguh jauq niki untuk melintasi siq aran surga, apa aranne, Siratal Mustaqim siq terbentang niki leq tengaq-tengaq nerake niki. Sehingga araq sopoq umat Muhammad niki leq waktune siq taek niki leq setar lengan leq, apa aranne, Siratal Mustaqim niki, beruq ne gen melangkahkan naine doang niki hanya selangkah, niki kecebur ie tipaq dasar nerake niki. Maraq siq tegambaran bahwa, Bapak Ibu, niki bareh araq ie leq keterangan hadis siq berikutne niki adalah leq waktune Allah Subhanahu wa Ta'ala niki jariang bumi langit niki, terutama langit niki ampun araq, apa aranne, terbetik teriq sopoq batu niki tipaq lobang nerake niki sampe mangkin niki ndeqman dateng akahne niki. Maka nikilah ie menunjukkan sifat-sifat lengan leq kedaleman nerake maraq siq wah sampunan sampeang leq pengajian siq wah liwat niki. Kemudian hadis siq beruq niki masih muttafaq alaih niki adalah teriwayatan ie siq Imam Bukhari dan Imam Muslim niki. Selanjutne, Bapak Ibu, niki hadis siq dateng niki lengan leq Anas radhiyallahu anhu qala, khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq sopoq waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berkhutbah niki, sedang berpidato, Bapak Ibu. Khutbatan ma sami'tu. Sopoq khutbah yang belum pernah kami dengar sebelumnya. Misluha qattun niki, "Lau ta'lamuna ma a'lamu." Seandene tiang pelungguh niki nenaoq ma a'lamu, basan Rasulullah. Apa siq kutaoq, basan Rasulullah, "La dahiktum qalilan wa la bakaitum katsira." Niscaya tiang pelungguh niki gen reriq hanya araq sekediq, Bapak Ibu. Kemudian, "Wa la bakaitum katsira." Ye lueqan tiang pelungguh menangis ketimbang reriq niki. Napi siq temaksud dengan niki siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu? Faghatta ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lalu para sahabat demen wah mendengarkan napi siq tebebaosan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Seandena ente pada tauq maraq seberuq niki, ma a'lamu, apa siq tauqku basen Rasulullah. Maka leq waktune siq bersabda Rasulullah dengan matan hadis seberuq niki, maka para sahabat, Bapak Ibu, ye nutup muane niki. Kumbe nampun tutup muane niki, wujuhahum walahum khaninun. Maka muka mereka niki, Bapak Ibu, sampai terdengar niki isak tangisne para sahabat niki. Siq menunjukkan bahwa huru-hara hari kiamat maraq seberuq niki, ataupun siksa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq sangat dahsyat niki. Sehingga Rasulullah mengkhitab niki tipaq para keluargane, maraq entan niki Siti Fatimah niki, "Ya Fatimatu anqizi anfusaki minan nar." Sampai maraq niki basane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu. "Ya Fatimah, selamatkanlah dirimu dari panasnya api neraka. Walaupun aku," basen Rasulullah, "sebagai nabi rasul, siq bedoweang bije siq aran Fatimah niki laguq ndeq kunjamin," basen Rasulullah, "para keluargangku pun gen terbebas dengan leq azabne Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka ketika tiang pelungguh Bapak Ibu inget niki siq kaitanne dengan babul khauf niki, inget terhadap ancaman-ancaman Allah niki, siq gen miaq tiang pelungguh, ladahiktum qalilan. Miaq tiang pelungguh rereq jari sekeceq niki. Dalam arti, ndeq naraq angen tegen rereq wah. Amun tepirengan renungan niki napi siq tebasayan siq Rasulullah leq dalem hadis niki, sehingga menyebabkan tiang pelungguh niki kebanyakan menangis niki, teringat dengan azab siq sanget dahsyat siq gen tealami niki. Sehingga masing-masing lengan leq para umat Muhammad niki maraq seberuq adalah bergantung lengan leq amalne niki. Maka ketika amalne niki lueq, Bapak Ibu, maka niki menunjukkan bahwa ie jari dengan siq selamet niki. Ketika amalne niki sekediq, maraq siq tegambaran niki ndeq naraq ubahne, berat amalne niki beratan keleteq kedie niki. Amun tebanding bareng amalne siq nihil sama sekali. Nah, nikilah ie, Bapak Ibu, ketika ne taek niki leq siratal mustaqim niki, Rasulullah araq niki leq starne, Bapak Ibu. Leq awal niki star siratal mustaqim niki, siq nyerioqan hambene siq, apa aranne, lueq tame niki leq dalem nerake niki, leq waktune siq melintasi siq aran siratal mustaqim, siq terbentang niki leq tengaq-tengaq nerake niki. Maka selanjutne niki, wala bakaitum katsira. Maka nikilah siq menyebabkan tiang pelungguh jari lueq menangis, Bapak Ibu. Sehingga tangisan tiang pelungguh niki adalah benar-benar tangisan siq menunjukkan takut tiang pelungguh tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga para sahabat siq mendengarkan Rasulullah siq beruq niki, faghatta niki ampunne tutup muane niki siq menunjukkan bahwa, apa aranne, dahsyatne niki azab lengan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, an ashabihi syai'un fakhataba. Faqala, "Uridtu alayyal jannatu wan nar." Kemudian, ie ampoq Rasulullah, Bapak Ibu niki, tetunjukan niki, alayya atasku, basan Rasulullah, al jannatu wan nar. Due niki adalah surga dit nerake. Nah, ketika surga niki tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu niki adalah sebagai balasan leq para hamba-hambane siq senantiasa melakukan amal soleh dit menjalankan ketakwaan, menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian meninggalkan larangan-larangan Allah. Niki makna sesungguhne lengan leq takwa niki. Kemudian tejariang aranne an-nar, Bapak Ibu. Niki sebagai ancaman niki. Sebagai ancaman tipaq para hamba-hambane niki. Siq menentang Allah, siq berbuat zalim terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq ndeqne mele mengindahkan hukum-hukum Allah siq termaktub leq dalem Al-Qur'an maupun sunnahne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Falam arakal yaum fil khairi wasyarri." Aku, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah melihat kebaikan dan keburukan seperti hari ini. Nah, niki antare kebagusan dait kejahatan niki memang Allah jariang ie azwaja, Bapak Ibu. Jariang ie berpasang-pasangan, araq kebaikan, araq kejelekan. "Walau ta'lamuna ma a'lamu." Niki, seandene kalian mengetahui ma a'lamu, basen Rasulullah, apa yang aku tahu, la dahiktum qalila, niscaya tiang pelungguh niki gen rereq hanya araq sekediq niki. Kadang iniq ndeq tebau rereq niki dengan ingetne tipaq azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, "Wala bakaitum katsira." Maka tiang pelungguh gen lueqan nangis, Bapak Ibu. "Fama ata ala ashabir Rasul." Maka tidak ada satu hari yang dilalui oleh para sahabat Rasul, yaumun asyaddu minhu, yang lebih berat dari hari itu. Gattu, mereka menutup wajah mereka. Gattu ru'usahum walahum haninun. Oleh karena nikilah, Bapak Ibu, ie ampunne ilipin muane niki, si para ashabur Rasul niki, sambil menangis, Bapak Ibu, niki. Siq menyebabkan ie jari dengan nangis niki adalah teringat tentang azab ancaman Allah siq sangat dahsyat leq para pelaku-pelaku siq ndeqne mele mengindahkan perintah-perintah Allah, siq senantiase menentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah ie siq menyebabkan isak tangis leq waktune siq tesabdayan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, Bapak Ibu, siq menyebabkan ie jari dengan siq sekediq niki leq waktune siq rereq niki, kemudian kebanyakan ie jari dengan siq menangis niki. Maka nikilah ie gattu ru'usahum walahum hanin. Mereka para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, ie menutup wajahne niki sambilne sugul niki isak tangisne, Bapak Ibu. Nah, niki ie sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian araq kata al-hanin, Bapak Ibu, bil kha'il mu'jamah. Jadi khanin niki dengan kha yang bertitik niki. Jadi al-khaninu, ndeqne hanin niki. Jadi araq titikne kha niki. Napi makna khanin niki? Huwal buka'u. Buka niki artine tangisan, Bapak Ibu. Ma'a gunnatin wansyiqaqi saut minal anfi. Artine siq menyebabkan niki mengalirne, Bapak Ibu, niki. Kemudian aiq penenteng tiang pelungguh niki, lalu terdengar suara isak tangis tiang pelungguh niki. Maka nikilah ie makna daripada al-khanin niki. Kemudian, leq hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, siq dateng lengan leq Miqdad niki, radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bahwa leq sopoq waktu Rasulullah pernah bersabda niki, "Tudni syamsu yaumal qiyamah minal khalqi." Jelo niki, Bapak Ibu, jemaq gene terapetan niki. Leq jelo kiamat, jelo niki gene terapetan niki lengan leq makhlukne Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta takunu minhum kamiqdari milin. Sampai jarakne, Bapak Ibu, niki, leq antare makhluk niki seukuran 1 mil niki. Qala Sulaim bin Amir Ar-Rawi anil Miqdad. Kemudian Sulaim bin Amir siq meriwayatkan hadis niki lengan leq Miqdad niki, "Fa wallahi ma adri ma ya'ni bil mil." Ie pun bersumpah, Bapak Ibu, niki, "Fa wallahi, demi Allah, ma adri." Aku ndeq ku tao ma ya'ni bil mil. Apa siq temaksud dengan mil ne? Ukuran jarak pire siq aran semil no? Aku ndeq ku tao ie, basan Sulaim bin Amir niki, leq hadis siq teriwayatan lengan leq Miqdad niki. Amasafatal ardi, apakah jarakne niki adalah Tegunayan ia maraq jarak lengan leq bumi niki. Apakah ia jarak seukuran semilne basan lengan leq Sulaim niki? Amil mil allazi tuh-tahalu bihil ain, atau 1 mil niki digunakan untuk mengoleskan celak di mata. Niki ukuranne Bapak Ibu niki. Ente becelak Bapak Ibu niki sekedar teoles niki. Apakah niki ia jarak lengan leq semilne? Nah, niki menunjukkan bahwa maraq siberuq niki, jelo niki jemaqan Bapak Ibu gen rapetan niki. Jarak semil. Maka Sulaim bin Amir maraq siberuq niki, ndeqne tao pire jarak mil niki. Apakah jarakne niki sebatas bentangan bumi niki, ataupun sejarak bumi niki sampai langit saran mil niki, atau maraq siberuq sekedar tenoloq celak Bapak Ibu niki leq alis niki, teparanin semil niki, basan lengan leq Sulaim bin Amir niki. Fayakunun nas ala qadri a'malihim. Nah, niki Bapak Ibu. Maka jemaqan manusia niki maraq siberuq araq tenggelem niki leq dalem keringet mesaq. Ala qadri a'malihim, atas ukuran niki lengan leq amal siq gaweqne. Maka in jelo niki jemaq gen rapetan leq atas otak Bapak Ibu, niki menunjukkan bahwa kadar amalte ye sekediq. In jauq maraq entan siq tiang pelungguh pirengan mangkin niki, siq araq matahari niki leq langit, lalu sinarne menyentuh bumi niki. Niki ndeq terlalu kepanasan Bapak Ibu. Maka niki ala qadri a'malihim. Niki adalah ukuran masih lengan leq amal-amal tiang pelungguh. Fil urqi niki, dalam keringet niki. Jadi amal niki tergantung niki lengan leq tiang pelungguh niki. Nah, oleh karena niki, amun sejak telahir maraq siq sering masih sampean Bapak Ibu niki, ampoq tepiaq dirite jari dengan siq taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejak telahir wah mulai tebadaq cara-carante ibadah siq inante, amante, ataupun para guru-gurunte, sampai tejari dengan alimul allamah atau jari ulama Bapak Ibu. Maka bau tebayangan bahwa amalte niki sejak te beruq tetao lekaq niki wah persembahante siq terbagus tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki bau niki gen jauqang jelo niki lengan leq atas otak niki. Sehingga araq ukuranne maraq siberuq niki masih keringet niki siq bercucuran dengan leq awak niki, kadang iniqne sampai mata nae. Ini kadang keringet tiang pelungguh niki sampai lutut Bapak Ibu sekejengku niki. Ini sampai keng tiang pelungguh. Bahkan maraq siq sebutan beruq niki sampai tenggelam dengan keringatne sendiri niki. Siq ukuran rapetne jelo niki, siq gen tealami jemaq Bapak Ibu niki, siq ala qadri a'malihim niki. Tergantung lengan leq ukuran amal siq tiang pelungguh gaweq niki. Faminhum may yakunu ila ka'baih. Maka leq antara mereka Bapak Ibu niki araq siq tenggelem sampai dengan ka'baih niki. Niki sampai dua mata naene niki engkah keringetne niki. Dengan sebab rapetan jelo niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhum may yakunu ila rukbataih niki. Araq jaq sampai dua lututne niki, dua kejengkune niki. Wa minhum may yakunu ila haqwaih. Araq jaq malik niki sampai dengan pinggangne Bapak Ibu niki. Keringet niki sampai kengne. Wa minhum may yuljimuhul uruqu iljaman. Araq jaq sampai Bapak Ibu niki, daurne niki atau keringetne niki melebek ie niki sampai keselem Bapak Ibu. Nauzubillah niki, mudah-mudahan niki maraq doa sepiran niki, teberlindung niki dengan leq azab-azab Allah siq tegambaran maraq entan siq beruq niki. Wa asyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi ila fih. Ie ampoqne isyarat, Bapak Ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat tipaq tiang pelungguh niki biyadihi dengan imene ila famihi. Nikilah ie jarakne. Jarak dengan leq jelo siq gen terapetan niki biqadri a'malihim niki. Seukuran amal siq tiang pelungguh gaweq leq dunie niki. Jari ene lueq amal tiang pelungguh, tentu jelo niki agak jauq ie. Amun kediq amal tiang pelungguh, nikilah ie kadang siq miaq ite jari keringetan sampe dengan matan nae, keringetan sampe dengan due lutut, keringetan sampe dengan keng niki. Sampe ie niki sejari lijam niki. Lijam niki amun leq jaran Bapak Ibu pelebek niki. Nah, nikilah ie siq gen bau niki gen melebek ite sehingge tiang pelungguh keselem juluq niki dengan daur leq waktune siq terapetan jelo niki, jemaqan leq jelo kiamat terhadap para hamba Allah, Allah siq durjana niki. Qala rahimahullahu ta'ala, maka hadis niki teriwayatan ie siq Imam Muslim, Bapak Ibu niki. Nah, lengan leq hadis-hadis niki, Bapak Ibu, maka tiang pelungguh lueq mendapatkan pelajaran niki. Lengan leq sifat-sifat nerake siq tegambaran tiang pelungguh leq kajian siq wah liwat. Niki menunjukkan ampoq tiang pelungguh niki adalah sadar. Sadar bahwa tiang pelungguh niki ndeqne gen selamene untuk berpijak tokol leq bumi niki, Bapak Ibu. Karena dunia niki tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tiang pelungguh jariang ie sebagai mazra'atun lil akhirah. Jariang ie sebagai taman leq antare taman-taman akhirat niki untuk te menanam kebaikan selueq-lueqne niki. Nah, sehingga dengan kadar niki, qadri a'malihim, siq tiang pelungguh lakuang, Bapak Ibu niki, siq menyebabkan jemaq tiang pelungguh jari dengan siq selamet niki. Amun amal-amal tiang pelungguh maraq siq beruq tegambaran niki, jari amal siq berat niki leq dalem timbanganne. Sehingga Rasulullah sering mengajarkan tipaq tiang pelungguh niki tentang amalan niki leq waktunte siq berusia lanjut, Bapak Ibu niki. Jari ziyadatul khair fi awakhiril umri niki. Tengeromboq kebagusan niki leq akhir umur niki. Maka paling ndeq, Bapak Ibu, tiang pelungguh niki mengucapkan niki subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Niki araq empat kalimat, Bapak Ibu. Siq ringan teucap niki laguq ie berat niki leq timbangan. Maka dengan ucapan-ucapan siq beruq niki, tiang pelungguh niki senantiase isi kehidupan leq kale tuante, Bapak Ibu niki, leq akhir umurte niki, akhir menjelang tegen tebait siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ndeq tetaoq niki. Sengaq ente pirengan, Bapak Ibu, pelajaran leq peristiwa kematian niki cukup lueq ie. Kadang leq waktu para jamaahte niki siq ngusung napi niki keranda lengan leq korong batang niki. Ampoq tiang pelungguh niki, maraq basan Abu Bakar niki mengucapkan selamat jalan. Insya Allah ite gen nyusul belakangan maraq ie niki. Leq sopoq waktu tiang pelungguh masih gen teusung maraq ie. Ente nangis, basene Bapak Ibu, dendeq tetangisin mayit niki. Memang kanggo tiang pelungguh niki, karena niki merupakan musibah siq beleq niki. Jadi musibah siq beleq niki adalah musibatul maut niki. Siq gen tetangisin niki, tangisin diriqte, Bapak Ibu. Apakah mayit siq teusung niki, ie gen jari dengan siq said ataupun dengan siq syaki niki? Siq gen bahagia ataupun siq selamet? Niki ndeq tetaoq, Bapak Ibu. Maka tiang pelungguh bait ibrah niki mauq pelajaran niki dengan ainul basirah aranne. Ainul basirah niki dengan mata hati niki. Ampoq te sadar niki bahwa niki adalah merupakan mauizah siq tedoq mate niki, Bapak Ibu. Sedangkan siq natik niki adalah Al-Qur'an niki. Siq tedoq niki ie kadang lueq niki ngundang tiang pelungguh niki leq waktunte siq menghadiri pemakoman. Maka ie ampoq telu, Bapak Ibu, niki te persiapan niki. Pertame niki, dengan siq ninggal dunie niki bedoeang teman niki. Siq nganter ie niki hanya sampai pelataran kubur niki doang. Kemudian teman siq kedue niki adalah harte niki. Harte niki adalah hanya setelah tiang pelungguh niki tibe ajal niki, tiang pelungguh nikmati ie. Sedangkan siq gen bau nemanin tiang pelungguh maraq siq beruq niki adalah kadar amal niki siq ketelu. Kadar amal tiang pelungguh siq gen bau gen membentengi tiang pelungguh niki sampai dengan akhirat niki. Nah, oleh karena nikilah Bapak Ibu, maka dengan qadri a'malihim maraq siq tegambarang beruq niki, ukuran lengan leq semil basan Sulaim bin Amir niki, ndeq kaji tao, ya Rasulullah. Nah, ie ampunne rapetan niki imane siq Rasulullah tipaq biwihne. Niki ukuran jarak siq negambaran bahwe rapetne jelo niki jemaq leq jelo kiamat terhadap sopoq makhluk dengan kadar amal siq beruq niki. Nah, oleh karena nikilah Bapak Ibu, lengan leq kajian siq wah liwat ataupun kajian siq mangkin niki, niki adalah selapuqne hadis-hadis ataupun ayat siq berkaitan tentang babul khauf niki. Kemudian jemaq araq babur raja niki, pengharepan niki. Setiap amal siq gaweq te niki teberharep ampunne teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Maka kajian siq mangkin niki adalah gambaran-gambaran tentang azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq gen teterimaq niki siq sebagian lengan leq hamba-hamba Allah siq kadar amalne niki, Bapak Ibu, siq miaq kadang keringetne maraq siq beruq niki bercucuran terus niki. Niki setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala niki jemaqan tudni syamsu yaumal qiyamah minal khalqi niki, gen ngerapetan jelo niki jemaqan terhadap makhluk niki. Ini ukuran-ukuran maraq jarak semil siq tegambaran beruq, bahwe semil menurut Rasulullah, mbe maraq entan Rasulullah siq, ape aranne, biyadihi ila fihi. Niki lengan leq jarak ime sampai dengan biwih ataupun niki mulut daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siq negambaran ie siq aran rapetne niki jelo siq gen te alami niki dengan kadar amal-amal siq gaweq te niki. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah. Nah, niki beberapa ayat niki siq berkaitan tentang ape aranne huru-hara kiamat, kemudian hadis-hadisne maraq niki masih siq memberikan peringatan tipaq tiang pelungguh, ampoq tiang pelungguh sadar niki akan hal niki, sehingga dengan kesadaran nikilah tiang pelungguh niki menumpuk amal soleh siq selueq-lueqne niki, sehingga jemaqan niki gen menjadikan timbangan amal niki jari timbangan siq berat, sehingga catatan amal niki, Bapak Ibu, tiang pelungguh terimaq ie lengan leq tangan siq kanan niki, sehingga tiang pelungguh memijak setar lengan leq siratal mustaqim niki, melintasi ie maraq entan para nabi rasul niki kal barqil khatif niki, maraq entan kilat siq nyamber niki. Ndaqne sampe niki maraq siq tegambaran niki, leq dengan siq ndeq naraq amalne siq serioqane siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, leq waktune siq melintasi siratal mustaqim niki adalah, ya, terus niki teriq leq dalem nerakene Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki menunjukkan bahwe maraq siq beruq surge tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari balasan tipaq para hamba-hambane siq beriman, siq taat leq Ie. Kemudian nerake niki pun masih tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari anceman niki leq apa, para hamba-hambane siq, apa aranne, tidak mengindahkan hukum-hukum Allah, ndeqne mele mentaati perintah Allah ataupun perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siq jari nazir niki, siq setiap waktu, setiap saat niki, melalui hadis-hadisne nikilah tiang pelungguh tesampeang siq para tuan guru, para ulama niki. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah, nikilah juluq siq bau tiang sampeang leq dalem kesempatan niki. Mudah-mudahan niki napi siq berkaitan niki tentang babul khauf niki menunjukkan tipaq tiang pelungguh tejariang sebagai pelajaran untuk te menyadari diriq te, tentang apakah amal tiang pelungguh, siq tiang pelungguh gaweq mangkin niki ataupun siq wah liwat teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atau ndeq, maka tiang pelungguh memiliki sifat raja niki. Ampoq teberharep niki teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan jaminan surga jemaq niki tipaq tiang pelungguh. Atas perhatian tiang pelungguh sampeang terima kasih banyak. Atas segala kekurangan atur katan tiang tunas maaf sebeleq-beleqne. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.